Azul. Yeḍra nezmer ad nerwel i lmektub, nezmer lɛebd ad yerwel ɣef wayen i s-yekteb Sidi Ṛebbi. Ibedd weqcic ar trottoir, isaked akka, isaked akka, igzem abrid s tazzla, tusa-d ṭumubil tewwet-it. Tarwiḥt tewweḍ bab-is. Yeḍra laksida-yagi d lmektub. Aqcic-agi yexdem ayen umi qqaren l'axd bel-asbab. Isaked allim yeffus, isaked allim zelmeḍ, ur icci wala, igzem abrid, yeḍra wa yeḍran. Dagi ad nẓer i teḥkayin-agi ad neḥku tura. Lmektub, ayen umi qqaren lqader, yettwakteb di lluḥ lmeḥfuḍ, yenna-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg yiwen n lḥadit i d-yewwi Muslim, yenna-d belli Ṛebbi yura مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض. S wacḥal? 50000 sna. 50000 sna qbel ad yexleq igenni d lqaɛa, Sidi Ṛebbi yura akk lmektub n lɛibad. Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeḥka-d taḥkayt-agi yeḍran gar Adem akked Musa ɛalayhima ssalam. Yenna-yak Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam imagar Adem akked Musa. Yenṭeq Musa, yenna-yas i Adem, yenna-yas: "Keččini d Adem i d-ixleq Sidi Ṛebbi s ufus-is. ونفخ فيك من روحه." U sejdent-ak lmalayka. U yefka-yak lǧennet, tzedɣeḍ deg-s. Tumma tṣubbeḍ di lǧennet s lɣelṭa-nni txedmeḍ. Tɣelḍeḍ, u résultat ha-tt-a. Yenna-yas Adem i Musa ɛalayhi ssalam. Yenna-yas: "Keččini d Musa. Musa, ixeyyer-ik-id Ṛebbi imi k-id-iceggeɛ lɛibad-is. Ixeyyer-ik Ṛebbi, yefka-yak-d Ttawrat. Ibeyyen-ak-d deg-s kullec. Iqerreb-ik Sidi Ṛebbi ar ɣur-s." Yenna-yas: "Tufiḍ belli yettwakteb di Ttawrat, qbel ad yi-d-ixleq Sidi Ṛebbi, belli Adem ad yeɛṣi Ṛebbi?" S wacḥal? Yenna-yas Musa ɛalayhi ssalam: "40 sna. Ayagi yettwakteb 40 sna belli ad teɛṣuḍ Ṛebbi qbel ad k-id-yexleq." Yenna-yas Adem: "Amek ara yi-tlumeḍ ihi ɣef lḥaǧa yekteb-iyi-d Sidi Ṛebbi qbel ad yi-d-yexleq?" Qbel ad yi-d-yexleq s 40 sna. Yenna-yak Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "فحج آدم موسى، فحج آدم موسى." Adem yeɣleb Musa. Lḥadit-agi muttafaq ɛalayh, yeɛni yusa-d, yewwi-t-id Limam Lbuxari u yewwi-t-id Limam Muslim. Ṛebbi sebḥanu ixebber-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s lumur n lɣayb. Lmut, lǧennet, times, ayen ur nezmir ara ad nwali ddunit-agi. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixebber-d yis inselmen. Kul ineslem lazem fell-as ad yamen s kul ḥaǧa s wis i ɣ-d-ixebber Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lḥadit-agi ixebber-aɣ-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli Adem u Musa ɛalayhima ssalam myagaren, u yeḍra-d umeslay-agi d-nuder wway gar-asen. Yezmer ad yili umyagar-agi, myagaren i lḥayat n Adem, lḥayat n Musa ɛalayhi ssalam, yezmer ad yili i ḥayat lberzex. D acu nnan-d belli Musa ɛalayhi ssalam yeḍleb i Ṛebbi sebḥanu akken ad s-d-isken Adem ɛalayhi ssalam. Ini-as Musa ɛalayhi ssalam: "Kečč d Adem i iɣelḍen, lɣelṭa-inek tessufeɣ-ik-id di lǧennet, tessufeɣ-ik-id di lǧennet, dderya-inek tura attan dagi lqaɛa." Yeɛni teččiḍ i ccejra-nni i k-id-yenna Ṛebbi ur tett ara deg-s. Teɛṣiḍ l'ordre-ines. Kečč i d ssebba imi d-neffeɣ akk lǧennet. Yenna-yas Adem ɛalayhi ssalam, kečč i Musa i yextar Ṛebbi subḥanahu, ifḍel-ik ɣef lɛibad u yefka-ak-d Ttawrat, yeɛni taktabt-nni n Lyahud, u deg-s taḥkayt-iw. Taḥkayt-iw deg-s qbel ad yi-d-ixleq Sidi Ṛebbi s 40 sna. Yak tufiḍ deg-s belli Adem ad yeɛṣu Ṛebbi? Yenna-yas, ad yi-tlumeḍ ɣef yiwen n lamer i t-id-iqedder Sidi Ṛebbi fell-i qbel ad yi-d-ixleq. Ayagi umi qqaren lmektub. Yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Adem yeɣleb Musa ɛalayhi ssalam. Dagi ad nini, yeḍra yejuz i lɛebd ad yexdem ccer, ddnub, maɛaṣi, umbeɛd ad yini wagi d lmektub n Ṛebbi? Lukan ayagi yejuz, kra n win ara yenɣen, neɣ ad iḥqer wayeḍ, neɣ ad iḍlem wayeḍ, neɣ ad ixdem ddnub timeqqranin neɣ timecṭuḥin, wa n-tinseb ar lmektub, ad yini wagi d lmektub. Musa ɛalayhi ssalam, asmi yenɣa yiwen n lfaraɛina, mačči d Ṛebbi subḥanahu i t-yumren akken ad t-yenɣ. U Musa ɛalayhi ssalam yenseb lǧarima-agi, yenseb-itt i yiman-is netta. Ur d-yenni ara tagi d lmektub. Musa ɛalayhi ssalam yendem, itub, u yeḍleb ssmaḥ, yeḍleb lɣufran. Akka i d-tusa i surat Lqaṣaṣ, Lqur'an Lkarim, i laya 16, anda d-yenna: قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. Wagi Musa ɛalayhi ssalam. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. Ad ɛiwdeɣ laya kamel. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. Lqaṣaṣ, laya 16. Acu ara d-nestafed di teḥkayt-agi? Ad nestafed di teḥkayt-agi belli lɛebd ma d agella yeɣleḍ u itub, ur ilaq ara ad t-id-nesmektay lɣelṭa-nni-ines. Ma d agella yeɣleḍ itub, yiwet n twerqet i ilaqen ad tettwaqleb. Dayen. Diɣen tella lḥaǧa nniḍen, liman s lqaḍa u lqader. Ayen umi qqaren lmektub, lqaḍa u lqader, d ajgu wis lxemsa, umi qqaren arkan liman. Liman bilqaḍa u lqader. Walakin liman bilqaḍa u lqader ur yemniɛ ara lɛebd akken ad yexdem ayen umi qqaren lfuqaha l'axd bil asbab. I ddunit, من أمور الدنيا وأمور الآخرة. Yeɛni, akken neqqar nekkni s teqbaylit, nekk fkiɣ-ak taɛekkazt, kečč rnu-yas asḥillef. Xas am akken qqaren, اللي مكتوب على الجبين تشوفو العين, walakin lɛebd ilaq-as l'axd bil asbab. والله تعالى أعلم بالصواب، وهو حسبي الله ونعم الوكيل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qqimet di lehna, ncallah nettemyagar di lehna d talwit.